Willkomme zruck zu eme witere spektakuläre Autotest. Hüt luege mer eus Dr. Lamborghini Urus 2026 ganz genau a. De SUV-ische echte Superauto im Luxusformat. Brutal schnell, voll Power und trotzdem alltagstauglich. Dr. Urus het scho immer die Grenze vom Mögliche gsprengt, aber mit dem Modell 2026 geit Lamborghini no es Stück wieter. Mit nachgschärftem Design, modernster Technologie und elektrifizierte Antriebslösige setzt er neue Maßstäb für Performance-SUVs. De Urus isch nöd nur en SUV, er isch e Statement, e Symbol für Dominanz, Luxus und Adrenalin. Fange mer mit em Äußere a. Dr. Lamborghini Urus 2026 zieht alli Blick uf sich mit sinem aggressiv-futuristische Look. De Front isch überarbeitet worde mit größere Lufteinlässe für bessere Aerodynamik und Kühlig. Die konische yxetförmige LED-Scheinwerfer ge ime scharfe, entschlossene Usdruck. Die konturierte Motorhaube und die prägnante Linien betone sini Muskeln und Power. Die breite Radläufe und se schlank abfallende Dach ge ihm e sportlich Coupé-Silhouette. Us der Seite sehsch de starke Schultere und de gewaltige 22 oder 23 Zoll Felge, wo sini Präsenz no meh unterstreiche. Hinte sorgt e markanter Diffusor, überarbeiteti LED-Leuchte und vier Auspuffrohr für e aggressiv, aber edler Abschluss. Jede Linie am Urus hat eine Funktion für Stabilität, Geschwindigkeit und Stil. Der SUV luegt so us, als wär er scho im Stillstand im Vollgasmodus. Im Innenraum empfängt dich der Urus 2026 mit der Mischung us Luxus und Rennsport. Überall hochwertiges Alcantara, Carbon und feines Nappaleder. Typisch italienisch, edel und perfekt verarbeitet. Die Mittelkonsole isch voll im Kampfjet-Stil ghalte. Mit dem markante Kippschalter und dem Startknopf, wo Dr. Motor mit em brutale Sound zum Lebe erweckt. Die digital 12,3 Zoll Instrumente zeig alle Infos klar und individuell, während das Infotainment-System mit Touchscreen Apple CarPlay, Android Auto und Navi biet. Die Sitze sind sportlich geformt, mit perfektem Halt bi scharfe Kurve, aber trotzdem komfortabel für längere Fahrt. Hinte git's mehr Platz, als mer denkt, mit hochwertiger Verarbeitung und Klimaoptionen für die Passagiere. D'Ambiente, Beleuchtung und personalisierbari Materialien mache s Cockpit zu eri edle Mischung us Power und Luxus. Unter Dr. Haube steckt pure Kraft. Dr. 2026 Urus het en überarbeitete 4,0 Liter Biturbo V8, wo no meh PS und Drehmoment liefert als s Modell d zuevor. Dr. Sprint vo 0 uf 100 Kilometer pro Stunde geit in unter 3,3 Sekunden. Wahnsinn für ein SUV. Neu isch au en Plug-in-Hybrid verfügbar, wo mit sofortigem Drehmoment und besserer Effizienz überzeugt. Die Kraft wird über E8-Gang-Automatik und den legendären Allradantrieb verteilt, für perfekte Traktion auf jede Oberfläche. D'adaptive Luftfederig, d'aktive Drehmomentverteilig und Hinterachslenkung mache de SUV überraschend agil. Egal ob Stadt, Passstraße oder Offroad, Dr. Urus liefert pure Kontrolle, Präzision und Adrenalin. Beim Preis spielt Dr. Lamborghini Urus 2026 natürli i de oberste Liga. Aber dafür bietet er Performance, Luxus und Individualität, wo kaum e andere Marke erreiche cha. Mit unendliche Personalisierungsmöglichkeiten, exklusive Farboptionen und edle Innenausstattige wird jede Urus zum Einzelstück. Der 2026 Urus isch nöd nume e Auto. Er isch e Erlebnis, e Statussymbol und e pure Leidenschaft auf vier Rädli.